ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Kuri wa gatatu Ububirigi bwahagaritse ingendo z'indege ku bibuga by'icyo gihugu kubera imyigaragambyo y'amashyirahamwe y'abakozi bakora mu nzego zitwara abantu n'ibintu. Leta ya Uganda irahakana amakuru hamaze iminsi avugwa ku mbuga nkoranyambaga ko hari abarundi bangirwa kwinjira muri icyo gihugu. Iperereza rya BBC muri Sudani ryasanze muri icyo gihugu hari udutsiko twabicanye dufatanya n'ubutegetsi mu guhohotera abakora imyigaragambyo ibwamagana. Twafitiye n'ikiganiro cy'abagore muri mwese, ikaze mano makuru mbagezaho mfatanyije na Mark niyo nkuru. Turi kuri wa gatatu itariki ya 13 z'ukwezi kwa kabiri. Ibyo byose ndetse n'ibindi ku buryo burambiye ni mu kanya. Prime ndi ku magenge amaze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi. Indongozi y'ikizigenza ya Iran Ayatollah Khamenei yasubiye kugaragaza ivyo abona yuko bibangamye mu biganiro ivyo byose n'ibihugu vya Buraya mu butumwa bujanye n'isabukuru igira iya 40 ya revolution ya Islam muri Iran. Uwo mu Ayatollah yavuze yuko atangorane izotorera inyishu mu biganiro na leta zunze ubumwe za Amerika. Yavuze yuko ari inkozi y'ikibi. Yavuze kandi ko Iran ikwiye kugabanya ivyo ikorana n'ibihugu vya Buraya atawo kwizera. Ubutumwa bwiwe bwagiye ahabona hasigaye amasaha make ngo hatangure inama ku buseruko bwo hagati yahamagajwe na leta zunze ubumwe za Amerika. Muri iyo nama ibera muri Pologne, abanyamerika bashobora gusaba yuko haba utundi twigoro mpuzamakungu two guhagarika umugambi wa Iran w'ibigwanisho vya nucleaire n'ibindi irondera gushikako. Ministre wa mbere w'umusocialiste muri Espagne Pedro Sanchez vyitezwe cyane yuko ahamagaza amatora yihuta inyuma yaho inama nshingamateka yankiye integuro yiwe y'amafaranga leta itegerezwa gukoresha. Azoshikiriza ijambo kuri uyu wa gatanu. Abashaka kwiyonkora bo muri Catalogne banse kuyishigikira mu ntumbero yo kugerageza kugarukana ibiganiro kuri kazoza k'iyo ntara ifise igice cy'ubwigenge. Inkuru ya Mike Sanders umushikizwa na Odas Makado. Urunani rutari gwitezwe rwagiye hamwe kugira rubuze iyo nteguro y'amafaranga gutogwa. Abashaka kwiyonkora bo mu ntara ya Catalogne indongozi zabo ubuzira imbere ya sentare kubera gutangaza ko iyo ntara yikukiye bashize hamwe inguvu n'abakonservateur b'abanationaliste. Muri izo mpari harimo guterana amajambo aho impande zose zagirizanya guhemuka. Mu banyepolitike bo muri Espagne ni bake bibaza ko inama nshingamateka ishobora gucumbagiza ifatiye ku mafaranga yemejwe na leta ishingiye ku migambi ya centre droite nkuko babivuga mu Gifaransa yavanyweho mu kwezi kwa gatandatu. Amatora yihuta arashobora kugira amahigwe umugambwe w'abahengamiye iburyo extreme droite Vox majambo make, uwo usanzwe mbere uterekwa n'urugero ruhasanzwe rw'ubwigenge intara zimwe zifise. Umukuru w'ikinyamakuru cyo kuri internet Rappler kinegura cyane Perezida Rodrigo Duterte muri Philippines yahagaritswe. Maria Ressa yagirijwe icaha ciswe gutyoza biciye kuri internet gifatiye ku nkuru yakozwe haraheze imyaka 7. Rappler ivuga yuko iyo nkuru yanditswe amezi imbere yuko hatangura gukora itegeko yagirizwa kuba yararenze. Madame Ressa yari umwe mu bamenyesha makuru yavuzwe n'ikinyamakuru Time nk'umwe mu bantu bayo b'umwaka mu 2018 kubera gutuma leta itegerezwa kugira ico ibazwa. Abamenyesha makuru wa Rappler bashikirije ikibiriraho kuri Facebook na Twitter ifatwa rya Ressa igihe yariko aravanwa aho ikinyamakuru gisanzwe gikorera. Igipolisi mu Budagi cahagaritse abantu babiri bagirizwa kuba bagize uruhara mu kuboreza igufa abatavuga rumwe na leta muri Syria. Umugabo agira gatatu w'umunyesiriya nawe yafatiwe mu Bufaransa kuwa kabiri. Abantu 15 nibo bamaze kumenyekana yuko bapfuye mu musunikano w'ikoraniro ryo kwiyamamaza mu matora muri Nigeria aho hari kuwa kabiri.
byabereye ku kibuga c'umupira cari cuzuye abantu mu gisagara ca Port Harcourt gatoyi Perezida Muhammadu Buhari ahejeje gushikiriza ijambo ryiwe. Amakuru avuga yuko abantu bihuse bagana irembo, abapolisi bari buguruye igice gusa ku murwa mukuru Abuja. Perezida Buhari n'ukomeye cyane mu bo bahiganwa uwahoze ari cegera c'umukuru w'igihugu Atiku Abubakar bashize umukono ku masezerano aho biyemeje gushira imbere amahoro, bongere bakurikize inzira y'amategeko hamwe hogira impari zaduka inyuma y'amatora. Bompi ubu bariko bariyamamaza umwe kwiwe ngaho i Abuja. Leta ya Zimbabwe yafashe ingingo yo kuvanaho itegeko riteye impari ryari rimaze imyaka myinshi rikoreshwa mu gucinyiza ibimenyesha makuru. Iryo tegeko ryagenga gushikira amakuru no gukingira ibirabo umuntu bwite byakoreshejwe mu gihe c'intwaro ya Perezida Robert Mugabe mu guhagarika abamenyesha makuru no kugara ibinyamakuru. Inama nshingamateka yimirije kwemeza amategeko 3 azorisubirira. Iyo ngingo iri mu rutonde rw'impinduka leta ya Perezida Emerson Mnangagwa yemeye gushira mu ngiro kugira ngo avyure imigenderanire myiza n'ibihugu vya Buraya. Abihweza ibintu n'ibindi bavuga yuko leta yakweze ibirenge mu guhindura amategeko arenga kwibwizwa nshingiro ryo mu 2013. Jacques arakoze Prime Ndikumagenge. Ano makuru ku buryo burambuye reka tuyahere mu Bubiligi. Ingendo z'indege zigwa cyangwa se zigahagurukira muri icyo gihugu kuri wa gatatu zaburijwemo kubera imyigaragambyo y'amashyira hamwe y'abakozi bakora mu nzego zitwara abantu n'ibintu. Urwego rushinzwe kuyobora indege mu Bubiligi rwafunze ikirere cy'Ububiligi kubera ko rutari rwizeye ko abakozi bahagije baza kuza ku kazi. Abari muri iyo myigaragambyo uyu munsi iri mu gihugu hose barasaba inyongera y'umushahara n'imikorere myiza. Ni inkuru mugezwaho na Ali Yusuf Mugenzi. Ibibuga by'indege bimwe bimwe byari byamaze gufata ingendo yo kugara. Umuvugizi wa kimwe mu bibuga by'Urusera akaba yavuze yuko atakundi bari bafise bagira. Hejuru y'imetero 7,500 mu kirere, ingendo z'indege zikurikiranwa n'urwego rwa Buraya rw'ingendo mu kirere Eurocontrol. Indege za leta n'iza gisirikare irihagarikwa akaba ataco rizibuza. Ubu mu Bubiligi ingendo nyinshi zahungabanye no hasi. Televiziyo VRT yatangaje yuko hafi 50% z'amatereni yategerezwa gufata ingendo arizo zonyene zitezwe gukora. Ingendo za Eurostar hagati ya Bruxelles na Londres canke Paris vyitezwe yuko zija gukora, ariko ingendo zo kuja Lille canke Calais ziraja guhungabana. Hari indege zari zamaze gufuta ingendo zazo canke zikazishira ku yindi misi mu kwitegurira ingaruka ry'iryo hagarikwa ry'akazi. Uwo munsi umwe wo guhagarika akazi wahamagajwe n'amashirahamwe mpuzamasendica 3 yo mu Bubiligi ukurikiye ubutumvikana kwiduzwa ry'imishahara ryashizwe ku rugero ntarengwa rw'ubusa n'ibice 8% muri iyi myaka 2 yimirije. Amashirahamwe y'abakozi asaba ko imishahara iduzwa kuco avuga yuko ari urugero rwumvikana ufatiye ku kugene ubuzima bwifashe. Urakoze Prime Ndikumagenge. Igisata cha BBC Afrika gitangaza inkuru zishingiye ku matohoza kivuga ko muri Sudan hari udutsiko twabicanyi dukorana n'inzego z'umutekano twambaye impuzu n'ibindi biduhisha mu maso mu gufata gusinzikaza ubuzima no gufunga abantu bamaze amezi hafi 2 mu mabarabara yo ku mugwa mukuru Khartoum biyamiriza leta. Abo bantu bakorana n'abapolisi n'abasirikare mu guhiga umuntu wese yagiye mu ibarabara, eka bakabahiga no mu mihana yabo, bakongera bakabafungira mu busho butazwi n'amategeko, aho bagumizwa batazi ivyaha bagirizwa, bagakubitwa, rimwe na rimwe bagasinzikarizwa ubuzima. Inkuru ya Tommy Oladipo mushikizwa na Yvette Kabatesi. Guverinoma ya Sudani yakumiriye za kamera za televiziyo ahabereye imyigaragambyo, ariko abaturage ba Sudani ku giti cyabo bafashe amashusho kuri telefone zabo ngendanwa. BBC Africa Eye yakurikiraniye hafi video zirenga 200 yakuye ku mbuga nkoranyambaga cyangwa yohererejwe n'abigaragambya. Amatsinda y'abapolisi, abasirikare n'abandi bashinzwe umutekano bafashwe amashusho bakubita abantu babashira mu modoka za kamyoneti z'umweru bakabajyana. Abarengera ikiremwa muntu mu gihugu imbere bavuga ko abafatwa bajyanwa mu bigo byo gufungirwamo bitazwi kuko abantu baburirwa irengero iyo bayagezemo.
no kubera ko iyo abafunzwe bakorewe iyicarubozo amajwi yabo yumvikana hanze bataka. BBC Africa Eye yabashije gutahura nibura ahantu habiri muri ibyo bigo bifungirwamo abantu mu mujyi wa Khartoum. Umuvugizi wa guverinema ahakana ko ibyo bigo bifungirwamo abantu mu ibanga ntabibaho, akavuga ko na polisi itemererwa n'amategeko gukubita cyangwa gukorera ibikorwa bibabaza umubiri abigaragambya. Yongeraho cyakora ko imyigaragambyo nayo ubwayo itari yahawe uburenganzira, bityo ko yari inyuranije n'amategeko. Mu Burundi, inama nshingamateka yasubiyemo kuri uyu wa gatatu amategeko abiri. Rimwe ritunganya umugujeje gutatura amatati y'amatongo n'andi matungo CNTB, hamwe n'irindi rigenga sentare idasanzwe ijeje guca amatati y'amatongo nyene Cour spéciale des terres très bien. Ivyo bisata bigiye kuronka ububasha bwo gutesha agaciro impapuro zigenga amatongo zatanzwe n'igisata kibijejwe mu myaka ishize. Zimwe mu mpinyanyuro zateye impari muri bamwe mu bashingamateka. Inkuru ya Gildas Yundimpundu i Bujumbura. Bimwe mu vyatumye umushikiranganje w'ubutungane Emerantine Kanyana agarukana mu n'amashingamateka ayo mategeko uko ari abiri, ngo nuko vyagiye bigorana cyane kurosa impapuro ndangatongo abasubijwe mu vyabo kubera sentare idasanzwe itari ifise ububasha bukwiye bwo kugira imfa gusa impapuro ziba zahawe abaswa amatongo. Ivyo rero ngo vyatumye imanza zitari nke zidindira. Ubwa mbere bimwe ntivyagiye mu ngiro ngo abari babifitiye uburenganzira bashobore guca babironka, bikava yuko bagenda gusaba yuko haba gushikiriza nyenitongo biciye mu mpapuro za titre foncier, hamaca muri titre foncier bakababwira bati twebwe ntidushobora kugira imfa gusa urupapuro rw'itongo ndangatongo mu gihe atarubanza rwa sentare ruhari. Bamwe mu bashingamateka baneguye ingene mu CNTB ukora ibikorwa vyawo, banegura kandi zimwe mu ngingo zigenga sentare idasanzwe ica imanza z'amatongo. Nk'akarorero bagaruka ku ngingo ya kabiri ivuga ko sentare idasanzwe ariyo yonyene ica imanza z'amatongo kandi atahandi umuntu ashobora kungururiza. Umunyagihugu mutoyi niwe ariko arariha ivyo byarakozwe n'abandi bantu cyane cyane leta. No, umunyagihugu mutoyi nta tongo yihaye, itongo arimwo ni tongo yahawe na leta. Nimba yarironse mu makosa ni vyiza ko risubizwa, ariko nawe akwiye gushumbushwa kuko ivyo ni ibintu bizwi mu mategeko ku isi yose. Nagiye menya ko umushikiranganje ko atoba yarabonye yuko aya mabwirizwa abiri ateye kuri bwizwa shingiro mingo yaryo amajana 2010 ivuga yuko imanza zicibwa n'amasentare ku izina ry'abarundi. Nkabaza rero ntimbega iyo ngingo ntaco vyokonona amategeko y'igihugu. Umushikiranganje w'ubutungane yatanze inyishu. Itegeko riraha uwo mugwi uburenganzira bwo gushobora gufata ingingo iba iraja mu ngiro, mugabo hagasigara bwa burenganzira bwo kuja muri sentare kugira umuntu aheze aheburire muri sentare hafatwe n'ingingo ntabanduka na sentare. Ngaha rero je sinovuga yuko harimwo ikintu na kimwe tuma haba violation y'ibwirizwa shingiro. Umushikiranganje Emerantine Kanyana avuga ko ubu leta yifuza ko ibintu vyonyaruka kugira imyikekano n'ubwoba biri mu banyagihugu bishingiye ku njyane za kahise vyohera vuba. Gildas Yundimpundu, BBC Gahuza Miryango i Bujumbura. Mukomeje kumva BBC Gahuza Miryango, muradukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda, abari mu Burundi no mu Rwanda muradukurikira ku mirongo migufi ya shortwaves, naho abari kuri internet muradukurikira kuri Facebook live. Igihe ikibazo c'abimukira mu bihugu vya Buraya cari gikomeye, abakenyezi baharugwa mu bihumbi baradandajwe bava muri Nigeria baja mu Butaliyano gukoreshwa ubumaraya ku mugabane wa Buraya. Imbere yuko bava iwabo, benshi muri bo bari babanje kurahira mu birori byo gufumura bemeza ko uko bizogenda kose bazokwishura amafaranga ababagurisha mu kuja mu za Buraya. Uko kwizera umufumu kwatumye bagira ibibazo bijanye n'ingwara zo mu mutwe mu gihe bari ko barava mu bibazo baciyemwo. Inkuru ya Naomi Grimle mushikirizwa na Yvette Kabatesi. Aha ni mu muhanda wa Palermo, ahantu hahoze igaraje y'imodoka, hakaba harahinduye urusengero rwa Pentecote.
harimo intebe zikoreshwa mu busitani aho kuba zimwe z'imbaho, ariko abanyanigeriya babarirwa muri 20 baje kumva umuhanuzikazi uyoboye amateraniro. Ni umuhanuzikazi witwa Odas. Mu ikanzu y'umutuku aravuga mu ndimi nyinshi. Mu ntoki ze afite icupa ry'amazi n'iry'amavuta. Abikoresha mu gikorwa cyo kubohora abakobwa b'abanyanigeriya batekereza ko bashobora kuba baboshywe n'imyuka mibi cyangwa ibyo bita juju. Fata amazi nkavanga n'amavuta nkamuha akanywa, hanyuma akacadaho. Uko kudahwa gufise ico gusobanura mu buryo bw'impwemu. Ni ibintu bimuturukamo imbere bigaheza bigasohoka hanze, hanyuma umuntu agaca abohoka. Benshi mu bakobwa bacuruzwa bakajyanwa mu Burayi bagomba kubanza gukorerwa umuhango wa juju mbere yo kuva muri Nigeria. Muri uwo muhango barahirira kuzishyura amafaranga abo bantu, bitaba ibyo bagapfa. Ibi bikorwa mu buryo bw'amayeri yo gutera ubwoba abo bakobwa bahita boherezwa mu mazu y'uburaya cyangwa ku mihanda. Mbere yo kuza twakoze indahiro. Kubera iyo ndahiro rero uca ugira ubwoba bigatuma wumva yuko utegerezwa kubaha ayo mafaranga yabo. Glory w'imyaka 20 yagurishijwe mu Butaliyani hagati mu 2016. Mbere yo kuva muri leta ya Edo yakoreweho umuhango wa juju, aho umuyobozi w'iyo mihango yafataga inkoko akayicira imbere ye. Bazana inkoko nzima bakayigonda idosi bakaritema inkoko igapfa, bagaca bakubwira ko niyo utishura ayo mafaranga uzopfa nk'uko iyo nkoko ipfuye. Mugenzi we witwa Madalene afite inda y'amezi 4. Mu muhango wa juju umugabo yaramukebye n'urwembe ava amaraso. Yafata ukuboko kwacu akagukeba, agafata n'ukundi akabigenza gutyo, akadukeba no ku gahanga, agakoza ukuboko kwiwe muri ayo maraso akayadusiga mu ruhanga. Ico yavuga cose yadusaba kugisubiramo. Yatubwira yuko tutishuye ayo mafaranga tuzopfa. Iyo witegereje uburyo inyanja ya Mediterane ari nziza, biragoye gutekereza ko mu 2016 abanyanigeriakazi 11,000 bakoze urugendo ruruhije muri iyo nyanja bagera mu Butaliyani, kandi nubwo benshi batorotse ababagurisha baracyahangana no kubana n'ibikomere by'akaga banyuzemo. Ubwoba bugaragarira mu myitwarire yabo idasanzwe. Ntibasinzira nijoro, ntibabasha kurya neza, ndetse ukabona basa n'abashobewe. Dr. Ardo Virgilio ni umwe mu bagerageza gufasha abagore bafite ibibazo byo mu mitekerereze. Ushobora gutekereza ko ari ibintu bitabaho, ariko kuri abo bakobwa b'abanyanigeriakazi ni ubuzima babayemo. Tugomba gukoresha uburyo butandukanye bwo kubafasha, bagashyira ku ruhande uburyo busanzwe, tukemera ko hari indi si, tugakorera muri ubwo buryo muri iyo si yindi. Aha ni ku kigo cyita ku bagore kiri i Palermo cyitwa Don di Benin City, ni kuvuga abagore ba Benin, agace kari muri Nigeria y'amajyepfo aho benshi muri abo bakobwa bakomoka. Ni ahantu heza hari ibikoresho bike birimo amameza, intebe, agatara kari hejuru, ariko ni ahantu hafashije cyane abahuye n'ingaruka zo gucuruzwa ngo bakoreshwe uburaya. Osase ni umuyobozi waho, asa n'uwuzuyemo urukundo rwa kibyeyi. Yigeze nawe gukorera mu nzu z'uburaya za Palermo, bivuga rero ko azi neza ubuzima bwaho bubi. Bamwe muri aba bakobwa barababaye cyane, bafatwa nabi, bakoresha amapasi ashushe kugira ngo babahane. Osase by'umwihariko akunze kwita kuri Madalena, akaba amufasha kugarura ubuzima. Uba ameze neza, ariko igihe yagera hano ntiyari mwiza nk'uko ameze ubu. Aha ni ku isoko rya gakondo rya Palermo. Hari ibicuruzwa byiza bikomoka muri Sicily. Harimo inyanya z'umutuku ukeye, amacunga, indimu, imitwe y'ingurube zamanitswe n'abacuruza inyama. Ariko mu by'ukuri amwe mu mazu akikije iryo soko akorerwamo uburaya. Birabishimishije ko Madalene yasize inyuma ubwo buzima. Yarahavuye ubu akaba atuye ahantu hizewe kandi heza. Ariko hari benshi nkawe bakigerageza kujya mu Burayi. Ibihumbi byabo baheze muri Libya, bakorerwa ihohoterwa mu bigo bicucikiranyije bafungiyemo,
kubera amasezerano n'uburayi yo kubuza impunzi kwambuka inyanja ya Mediterane. Kubera guhera mu gihugu gifite ibibazo, biragoye gusobanura ubuzima bwabo kurushaho. Inkuru ya Naomi Grimle. Dukomereze hano makuru mu gihugu cya Uganda. Leta y'icyo gihugu irahakana amakuru amaze iminsi avugwa ku mbuga nkoranyambaga ko hari abarundi bafite ibyangombwa bangirwa kwinjira muri icyo gihugu. Ibi biravugwa mu gihe inzego z'ubutegetsi bw'u Rwanda ziherutse kuvuga ko zitewe impungenge n'ukuntu abanyarwanda binjira muri Uganda bahohoterwa n'inzego zishinzwe iperereza z'icyo gihugu. Twashatse kumenya icyo leta ya Uganda ivuga kuri ibyo ngibyo, maze mugenzi wanjye Florentine Kwizera avugana n'uwungirije umuvugizi w'igipolisi muri Uganda Paulina Maye, yatangiye amubaza niba hari abantu baherutse gufatwa. According to what you're saying, that it appears that these people are Ibyo uvuga ko bashobora kuba bafashwe ari benshi icarimwe byo ntibishoboka, kuko abaje ari benshi nk'uko baca mu nzira zizwi bafise n'ivyangombwa bazanywe n'ibikorwa vyabo. Ariko hari n'abaca hatazi ugasanga bigumiye hano bidaciye mu mategeko. Nabo turabafata tukabajana muri sentare, mu nyuma bagasubizwa abategetsi b'ibihugu baturutsemo. until when they are handed over to their respective authorities. Hari biharuro mwaba mufise vy'abaheruka gufatwa baciye muri ivyo binywabi canke bagumye mu gihugu badakurikije amategeko? They don't have persons who have of recent been taken back or Oya nta bitigiri bambwiye vy'abaheruka gufatwa baregwa canke kuguma mu gihugu badakurikije amategeko. Ariko ivyo bavuze yuko bihanahanwa ku mbuga ngurukana bumenyi ivyo ntavyo ndabona jewe, mugabo nta vyinshi no bivugako. Gusa nimba babitanga bavuga yuko hahagaritswe amamodokari n'amamodokari bagasubizwa inyuma, abo bantu boba bavuga ko ari bande canke bashikirijwe ndi? Where are they being taken? That would be the question. Ariko bavuga ko ari abadandaza baba baje kurangura canke ababa baje kwisumamo mu buzi. Well, to buy items is not a matter of just entering and buying items, right? But what I would say is that we know that some of our neighboring countries. Ariko kuza muri Uganda ntupfa kwinjira ngo uje kurangura. Turazi yuko bimwe mu bihugu bibanye nka Kongo hari abanyagihugu baho bariko barashaka kwinjira mu gihugu kubera ibibazo kirimo. Abo rero turabayobora aho guca muri ayo mayira y'ibinywabi, tukabereka aho baca maze bakiyandikisha. Turafiza abakozi ku mipaka babijejwe, nta kibazo biteye. They try to come through them and they are directed back to the right ones for proper profiling. So that wouldn't be a big challenge. We have people at the borders to handle that. So there's no reason to have any worry about it. Sabarundi gusa bavuga ko bafatwa, ariko mu minsi yeze twarumvise ko hari n'abanyarwanda barungitswe iwabo aho ni mu ndwi iheze. I told you that's completely different. Nakubwiye tukivugana kane kwivya ari ibintu bitandukanye. Yari umukozi wa MTN Uganda wo mu Rwanda hamwe n'uwundi wo mu Bufaransa. Rero su Rwanda gusa turiko turavuga canke Ubufaransa tuvuga hano. It was a case of Uretse abo bakozi ba MTN ko hoba hari n'abandi 22 birukanywe mu ndwi iheze. You're saying apparently. Uvuze ngo umengo wewe nyene. Dewe sinovuga yuko abo bari abarabwa n'ico kibazo co kwinjira canke kuguma mu gihugu badakurikije amategeko. Kumbure hari izindi mpamvu zatumye bataha, ivyo sinovyemeza. I would not confirm that. Uwungirije umuvugizi w'igipolisi cya Uganda Paulina Maye wasubizaga ibibazo bya Odas Makado. Mu kiganiro nacyo kuri wa kane twabateguriye. Ubwo rero hari icyo nashakaga kukwibariza ku bijyanye no guhana umwana. Oya nta kibazo nguteze amatwi Stefa. Niko ye. Ndakumva. Umubyeyi ashobora guhanwa aramutse akubise umwana. Mbese amuhanira ikosa yakoze. Maze rero umva sindi inzobere mu bijyanye n'uburenganzira bwabo. Ariko icyo nzi nuko guhohotera umwana mu buryo bwari bwo bwose nzi ko ari icyajyanwa n'amategeko. Ni 12:45 kuri BBC. Tuje mu Rwanda mu makuru y'inkino dushikirizwa na Jean Claude Mwambutsa.
Mwiriwe neza nshuti za BBC kaze muri aya makuru yacu duhere mu mukino w'amagare mu isiganwa rya Tour du Rwanda bwa mbere muri uyu mukino ishanwa rizenguruka igihugu Tour du Rwanda rizaba riri ku rwego rwa kabiri n'igice kimwe iri siganwa rizaba riri ku burebure bwa kilometero 959 n'igice kimwe zigabanyije mu duce 8 irushanwa rizatangira ku itariki ya 24 z'uku kwezi risoze ku ya gatatu z'ugutaha abasiganwa bazatangirira mu mujyi wa Kigali berekeza i Rwamagana nyuma bagaruke mu mujyi wa Kigali ku burebure bwa kilometero 112 n'igice ku munsi wa gatatu nibwo hateganijwe agace k'imbaturamugabo aka gahagurukira mu mujyi wa Butare mu majyepfo kerekeza i Rubavu mu burengerazuba ku burebure bwa kilometero 213 n'igice kimwe hategerejwe amakipe 7 y'ibihugu u Rwanda, Algeria, Kenya, Eritrea, Ethiopia, Cameroon n'ikipe y'Ubufaransa batarengeje imyaka 23 hazaba kandi harimo n'amakipe yabigize umwuga nka Dimension Data yo mu Butaliyani, Interpro yo mu Buyapani na ProTouch yo muri Afurika y'Epfo. Naho mu mupira w'amaguru imikino y'igikombe cya Sekafa ari ihuza ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba ku makipe igomba kubera mu Rwanda nyuma y'igihe cyagishize itaba. Umunyamabanga mukuru w'irishyiramwe Nicolas Musonye niwe watangaje inkuru avuga ko imikino iteganijwe gutangira mu mpera z'ukwezi kwa karindwi. Uretse igikombe cy'amakipe hanateganijwe irushanwa ry'abatarengeje imyaka 17 mu bagabo rizakinirwa muri Eritrea. Uganda nayo izakira ry'abatarengeje imyaka 20 mu gihe Kenya na Tanzania bo bazakira amarushanwa y'abagore ku matariki ataratangazwa. Mu mupira w'amaguru umutoza wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer yavuze ko ataratakaza icyizere cyose nubwo araye atsindiwe mu rugo. Uyu mutoza yavuze ko ibitego 2 ku busa yatsinzwe na Paris Saint-Germain bishoboka kubyishyura nkuko nawe yabitsindiwe mu rugo. Gusa ibi bishobora kuba bitazamworohera kuko bamwe mu bakinnyi ngenderwaho nka Jesse Lingard na Anthony Martial hari icyo bako bavurikiye muri uyu mukino. Mu wundi mukino wa Champions League AS Roma yatsinze FC Porto ibitego 2-1. Ibitego byose ku mpande zombi bikaba byabonetse mu gihe cy'iminota 10 gusa. Kuri uyu mugoroba Real Madrid ifite igikombe giheruka iraba yasuye Ajax yo mu Buholandi, naho Tottenham yo mu Bwongereza yo iraba yakiriye Borussia Dortmund yo mu Budage kuri stade ya Wembley. Mu mupira w'amaguru kandi ikipe ya Chelsea ngo yabatangiye kureshya Zinedine Zidane wabaye umutoza wa Real Madrid mu gihe bikomeje kuvuga ko umutoza Maurizio Sarri ashobora guhambirizwa. Chelsea ngo irizera ko amateka ya Zidane muri Real Madrid ashobora kuyifasha kongera kubyutsa umutwe. Kuva yakwegukana igikombe cya gatatu cya Champions League yikurikiranya, Zidane yahise asezera, ubu akaba nta kazi kazwi afite. Iyi kipe ya Real Madrid ngo irakurikirira hafi ibibera muri Chelsea ndetse ikibaza ko byayifasha kwegukana umubirigi Eden Hazard kugeza ubu wanze kongera amasezerano muri Chelsea. Gusa nanone ngo mu gihe Chelsea yashobora kuzana Zidane byayorohera kugumana Eden Hazard kuko ngo abagabo bombi baba bavuga rumwe. Na mu mukino wa tenisi Naomi Osaka uyoboye urutonde rw'isi mu bagore yamaze gutandukana n'umutoza we nyuma y'ibyumweru 2 gusa yegukanye irushanwa rya Australia Open. Osaka yatangaje ko atandukanye na Sasha Bajin avuga ko amushimira ariko ntiyasobanura impamvu itumye bacukubiri. Sasha Bajin nawe yavuze ko yashimishijwe cyane no kwegukana Australia Open ari kumwe na Osaka, amwifuriza amahirwe ariko nawe yirinda kuvuga ikibatandukanije. Turabashimye mwese mwakumwe natwe. Amakuru yacu ntabwo yasoreje mu ijoro ryiza na Jean Claude Mwambutsa. Urakoze Jean Claude Mwambutsa, ni nawe rero ushoje amakuru yacu yo kuri uyu wa gatatu itariki ya 13 z'ukwezi kwa kabiri. Ariko mbere yo kubasezeraho nabibutsa ko kuri wa gatatu nyine ubirigi bwahagaritse ingendo z'indege ku bibuga bw'icyo gihugu kubera imyigaragambyo y'amashyirahamwe y'abakozi bakora mu nzego zitwara abantu n'ibintu. Abakozi barasaba inyongera z'umushahara ndetse n'imikorere myiza. Naho leta ya Uganda irahakana amakuru hamaze iminsi avugwa ku mbuga nkoranyambaga ko hari abarundi bafite ibyangombwa bangirwa kwinjira muri Uganda. Iperereza rya BBC ryakozwe n'ishami ryayo ryitwa BBC Africa BBC ijisho rya Afrika muri Sudani yasanze mu cyo gihugu rero hari udutsiko twabicanyi dufatanya n'ubutegetsi mu guhohotera abakora imyigaragambyo yamagana ubutegetsi bwa perezida Bashar al-Bashar al-Assad. Ano makuru rero nabagiye mfatanyije na Mark niyo nkuru. Perezida wa Sudan akaba ari Omar Bashir. Mwakoze dutega amatwi. Muramukiye.